Мен бодаарымга, чурттуң баштыңынга анаа-ла даргалар кирери берге, эң чугула айтырыглар кирер апаар. Солун Валерьевич ам чурттуң президентизинге киргеш, Тываның социал-экономиктиг байдалын тайылбырлап чугаалаан. Черле сөөлгү үеде Тывада элээн чүүлдер эки талазынче өскерлип турарын шупту улус көрүп турар. Республиканың баштыңы болза колдуунда федералдыг даргаларга кирип, республиканың хөй-хөй айтырыгларын тургузуп турар. Ооң түңнелинде ам Тыва Республиканың хөгжүлдези деп Россияның Чазааның распоряжениези үнген. Ында бистиң республиканың дыка хөй берге айтырыглары база кирген чүве-дир. Ында чырык, свет айтырыы, тудуг-суур айтырыглары, аэропорт айтырыы бар, көдээ ажыл-агыйның сайзыралының айтырыы бар болуп турар. Ынчангаштың ам ол ужурайылга соонда мен медээлерден, федералдыг медээлерден дыңнаарымга, черле эки түңнелдерин чугаалап турар чорду, чедиишкиннерин республиканың ам. Ынчангаштың ылаңгыя хөмүр тывыжының талазы-биле СССР турган үезинден эң хөй, миллион ажыг тонн болза хөмүрнү тыпкан бис дээш, ындыг чижектерин чугаалап турар. Бир эвес ам федералдыг даргаларга, чурттуң удуртукчуларынга, чазак даргазынга, президентизинге Тываның эң берге айтырыгларын ынчаар салып кирип турар чүве болза, мен бодаарымга, ам Тыва элээн хөгжүүр, сайзыраар апаар, айтырыглар болза чидии-биле тургустунуп турар. Ону ам черле Россияның чазаа, Россияның президентизи черле шиитпирлээр дээш дузалажып кызар апаар дийин.